Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Дзырд цӕудзӕн къуырийы иууыл сӕйрагдӕр цаутыл. Ӕцӕгӕйдӕр чи тыхсы, уыдон номхыгъдтӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ рады чи лӕууы, уыдоны цардуагон уавӕртӕ бӕрӕгӕй базонын. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта паддзахады сӕргълӕууӕг турбазӕ ӕмӕ ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Зымӕгмӕ куыд цӕттӕ сты, районты трансформатортӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны тыххӕй цы куыст баконд ӕрцыд ӕмӕ ма ӕндӕр цы куыстытӕ бакодтой, уыдон фӕдыл журналисттӕн радзырдта Энергоресурсы директор. Рӕзгӕ фӕлтӕры фӕтхалӕн цаутӕй бахизын. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ спортивон тренертимӕ иумӕ профилактикон беседӕтӕ уадзынц ахуырдзаутимӕ. Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд не мбӕстаг Уалыты Дзамбулат. Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй бузныджы фыстӕг лӕвӕрд ӕрцыд хӕстоны мад Чысиаты Динарамӕ. Ацы къуыри президент Гаглойты Алан фембӕлд лигъдонтӕй раздӕры турбазӕйы ӕмӕ текстилы микрорайоны ӕмдзӕрӕндоны чи цӕры, уыдонимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ цардуагон уавӕртыл. Куыд банысан кодтой, афтӕмӕй 30 азӕй фылдӕр цӕрынц мӕгуырау уавӕрты. Президент Гаглойты Алан фембӕлд лигъдӕттӕй раздӕры турбаза Осетия ӕмӕ тынуафӕн фабрикӕйы микрорайон ӕмдзӕрӕндон чи цӕры, уыдонимӕ. Лигъдӕтты социалон хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар хӕдивӕг Цуциты Игорь президентӕн радзырдта, ацы адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уый фӕдыл, зӕгъгӕ, сӕ цӕрӕн бынӕттӕ дзуапп нӕ дӕттынц нормативон критеритӕн ӕмӕ цӕрынӕн бӕзгӕ не сты. Номхыгъдтӕм гӕсгӕ турбазӕйы цӕры фӕндзай бинонты онг ӕмӕ дзы канд сыхаг паддзахады мидӕггагон районтӕй ралидзгӕ лигъдонтӕ нӕ цӕры, фӕлӕ ма алыгъуызон уавӕрты фӕстиуӕгӕн цӕрӕнбынат кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы сӕ мидӕг дӕр нӕ цӕрынц, се хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, хӕдзар кӕмӕн ис, фӕлӕ турбаза ныууадзыны фӕнд чи нӕ кӕны. Президент Гаглойты Алан байхъуыста цӕрджыты проблемӕтӕм ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фарс скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Два раза с ними эти списки уточнял. Но мы знаем, человека он постоянно читает. Но там есть такие, которые вот, которые специально комнатами, а периодически налет отключают, я думаю, Значит, умшордысты Мӕсын хӕдзӕрттӕ радтой, фӕлӕ ныводар уым сарӕнчыты ӕмӕ мӕнӕ тыхст чи у, уыдонимӕ иумӕ Отоимӕ бӕй сарозай исты ахӕмтӕ. Ис мӕм иу категори адӕм, мӕсты саударраны турбаза дӕр, уӕртӕ текстилы общежитие дӕр ӕмӕ уӕлӕмӕ Гозерный саудар. Ну, значит, общий список ис. Ошодан чи сауты Гурджистоны территорияйы 90 Беженец. Ерын джохантӕ дӕр ис, чидӕртӕ росыди нӕхи хъӕуӕй. Условно говоря, Присай, Жовай, Тъбетӕй ӕмӕ Журовтӕ ӕз дӕн беженец. Ды куыд комитеты хистӕр, афтӕмӕй Тъбетӕй чи рцыди хордӕм, уый беженец у. Ну, нӕхи территорияйы кой кӕнын. Все абсолютно верно. Значит, видели, Дыккаг. Ахӕм категорийы ис, кӕд узардысты турбазӕй, хӕдзӕрттӕ сын радтой, мӕ уӕддӕр рагон курынц, хӕдзар мын раттут ноджы. Хотя ноджы нал зӕгъын байдайыс. Ахӕмтӕ ис мӕ сӕрдар зонын, мӕ сымах дӕр. Мӕ фыдджахъхъ нӕ журӕ. Ӕнгӕс уавӕр ма ис раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы хӕдзарӕн дӕр. Уӕртӕ хорз адӕмы сӕ сӕргӕ бынӕттӕй рахизын кодтой мӕ сын загътой афтӕ: Уӕртӕ уӕлхӕвдӕн солнечный ссыд, уӕ хӕдзарон самайджыстӕм ӕмӕ ӕрдӕгазмӕ, ӕрдӕгазмӕ дӕр сын куыд дзырдтой, фӕлӕ иуазмӕ, дыууӕаз дӕр фестӕд, цалынмӕ хӕдзар самайат. Мӕ уӕ ракӕнджыстӕм фӕстӕмӕ, афтӕ нӕ уыди ныхас. Ерын уотӕ шалозы росыдимӕ хевӕдӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ усӕсты мидӕг ӕз дӕр ӕй зонын, мӕн та сымахимӕ зонын, мӕ сымах дӕр зонут. Кӕмӕндӕр дызӕджы хъӕудӕри хӕдзӕрттӕ. Хо ис, Мӕхӕжор кӕмӕн радтой иу хатт, уый се хсӕнӕй куы журын байдайа. Мӕнӕй тыхстаджынӕй, уӕд ын уӕхицӕй иу дӕр афтӕ ничи зӕгъын байдайа, фӕлӕ ма гыццыл. Президент бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхӕдӕг саразой номхыгъдтӕ, ӕцӕгӕйдӕр хӕдзар кӕмӕн нӕй, уыцы бинонтӕн. Заявлениетӕ кӕй фыссут, уый зонын. Мӕ алы дыккаг къуыри дӕр, каждую вторую неделю мне докладывают мӕнӕ уӕ ситуацийы тыххӕй. Заявлениетӕ кӕй фыссут, уый зонын. Зонын ӕй, зонын. Комиссия нымайын нӕ башыдис. Сӕмӕн нӕ башыдис. Мӕнӕ уал списокы фыццӕгтӕ кӕдоны дӕсты рассмотрены, хӕрзы гӕххӕттытӕм кӕсын. Дыууӕ адӕймаг уӕхи хсӕнӕй равзарут. Комиссӕйы сымах дӕр бакӕнджыстӕм уыцы группӕйы, комиссӕйы нӕ, фӕлӕ хӕрзы группӕйы сымах уавӕртӕ чи проверка кӕна. Ӕмӕ комиссиямӕ фӕкӕсут мӕ, мах фӕнды уӕ фарстыл ныскъуыддзаг кӕнӕм, фӕлӕ нӕм фӕкӕсут. Сымахӕй дӕр сӕттӕ дыууӕ адӕймаг радих кӕн, уӕхи Паддзахады сӕргълӕууӕг профилон куыстуатӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй ӕрывналой, цы хӕслӕвӕрдтӕ сын радта, уыдон ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ ма ноджыдӕр бахатыд, цӕмӕй алыварсон ӕххуыс бакӕной номхыгъдтӕ саразыны тыххӕй информаци ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ бӕстонӕй базоной, ӕцӕгӕйдӕр хӕдзӕрттӕ кӕмӕн нӕй, уыцы бинонты. Чи тыхстдӕр у, хӕумӕ гӕсгӕ сын кӕм ӕмбӕлы, уыдонӕн ӕртыккаг корпус кӕсамайынц. Хӕу сын радих кӕнут ӕмӕ сын сӕ раттут. Афтӕ уыди Мэримӕ нӕ ныхас. Хос адӕмӕн сӕ гӕххӕтт, сӕ уавӕртӕмӕ сӕ гӕххӕттӕ басӕттӕ кӕнут, ӕмӕ джы кӕм ӕмбӕлы, уыдонӕн хӕусы корпусы раттӕм квартирӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн йӕ хъусдарды тыххӕй, зӕгъгӕ, бирӕ азты дӕргъы мах хатыдыстӕм алы инстанцитӕм, фӕлӕ нӕм йӕ хъус ничи дардта ӕмӕ нын нӕ тыхст уавӕр ничи ӕмбӕрста. Стыр аргъ кӕнӕм, кӕй тыхсут, махӕн баххуыс кӕныныл, банысан кодта ӕмдзӕрӕндоны цӕрӕг. Ногскондӕй йӕ куыст райдыдта Цхинвалы администрацийы цур цӕрӕнуатон фарстаты фӕдыл къамис. Уыдон ахуыр кӕнынц, фатертӕ райсыны фӕдыл хыгъды чи слӕууыд, уыцы ӕмбӕстӕгты документтӕ. Бӕрӕг информаци райсыны тыххӕй къамис бахатыд ӕмбӕлон органтӕм дӕр. Горӕт Цхинвалы администрацийы цур цӕрӕнуатон фарстыты ӕхсӕнадон къамис ног скондӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Ныридӕгӕн ног къамис ауагъта цалдӕр рабадты ӕмӕ ахуыр кӕны, радӕй чи лӕууы, фатер райсынмӕ, уыдон хъуыддӕгтӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куы вӕййы, уӕд уӕлӕмхас информаци райсыны нысанӕн ӕмбӕлон органтӕм арвитынц ӕрфарсты гӕххӕтт. Рабадтыты фӕстӕ арӕзт ӕрцӕуынц протоколтӕ. Уыдоны стӕй хаст ӕрцӕуынц рӕгъмӕ уынаффӕ кӕнынмӕ. Предыдущий состав жилищной комиссии был расформирован в конце августа. 19 сентября этого года был сформирован новый состав комиссии, и уже 25 сентября, после выходных, новый состав комиссии приступил к работе. За 10 дней до заседания коллегии протокол общественной комиссии направляется в прокуратуру города для проверки законности принятых решений. И только после этого он выносится на коллегию. После того, как решения утверждаются коллегиально, гражданам, в отношении которых было принято то или иное решение, об этом извещаются в соответствии с законом в письменном виде. Хъуылымбегты Элина ма банысан кодта, зӕгъгӕ сын бантыст 11 рабадты ауадзын, ахӕм рабадтытӕ къуырийы дӕргъы уагъд фӕцӕуынц ӕртӕ хатты. Къамисы уӕнгтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркастысты, йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм бинонтӕй 40-ы хъуыддагмӕ. Фӕнд кӕнынц октябры мӕйы кӕронмӕ коллегийы размӕ рахӕссын ӕруынаффӕ кӕнынмӕ сӕ бакӕнгӕ куыст. По некоторым уже приняты, по многим, по большинству принято решение. В отношении других мы просто ждем, мы направили запросы. В соответствии с законом, в первую очередь, вне очереди, подлежат рассмотрению категория граждан, к которым относятся дети-сироты, люди, страдающие заболеваниями, которые у нас перечислены в постановлении правительства, люди, проживающие в ветхих домах, если они занимают их по договору социального найма. Цы бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ хъуамӕ байуарой цӕрджытыл, уыдон сты иу, дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ цыппор хатӕны кӕм ис, ахӕмтӕ. Фатертӕ сты ирд ӕмӕ аив арӕзт, дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Арӕзтадон куыстытӕ ацы объектыл ӕххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг. Ирӕтты уынгыл цы бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны ныридӕгӕн арӕзтадон куыстытӕ конд фесты. Аразы та ма баззад хӕдзӕртты территорийыл мӕнӕ ахӕм назы талатӕ ныссадзын. Ацы территорийыл ма аразытӕ фӕнд кӕнынц 2025 азы кӕронмӕ ноджыдӕр иу бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар саразын. Хӕдзӕрттӕ се ппӕт дӕр арӕзт цӕуынц инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Дзыллон информацион фӕрӕзты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Къӕбысты Ацӕмӕз. Уый сӕйраджыдӕр радзырдта зымӕгмӕ цахӕм цӕттӕгӕнӕн куыст баконд ӕрцыд, уыдоны фӕдыл. Агентад «Спутник»-ы уацхӕсджыты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта «Энергоресурс»-ы директор Къӕбысты Ацӕмӕз. Иууыл актуалондӕр фарст уыд, зымӕгмӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Къӕбысты Ацӕмӕз куыд радзырдта, афтӕмӕй республикӕйы районты цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Сыгъдӕг кӕнынц рухсы хӕххытӕ, цалцӕг кӕнынц дӕлстанцыты трансформатортӕ, хӕххытӕ цы рӕтты байхсыдысты, уыдон ивынц ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зымӕгмӕ ӕххӕст гуырахстӕй хи бацӕттӕ кӕнын. Нам удалось осуществить и выполнить, наверное, 80% всех тех работ, которые мы запланировали. Можно сказать, что мы подготовились к осенне-зимнему периоду. Ну, впереди еще зима, и все покажет на том, как мы провели свою работу. Могу сказать, что работу провели очень большую и продолжаем его выполнять. Уыйдтӕмӕ ма кусынц газыл дӕр ревзитӕ сарӕзтой скъаппытӕ ӕмӕ теплоизолятортӕн, ауагътой инвентаризаци дӕр. Хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бакуыстой горӕты хуссар хайы хӕххытӕ реконструкци кӕныныл. Ӕдӕппӕт 7 километр ӕмӕ ӕрдӕг дӕрддзӕджы. Заменили полностью 7,5 километров линии мы, начиная изолятора и провода, там установили самонесущий изолированный провод, новые изоляторы, новые опоры. Я так думаю, что срок эксплуатации в ближайшие 15 лет точно нам не придется его обслуживать. Это в первую очередь влияет на качество электрической энергии, во вторую на то, что будет бесперебойное электроснабжение вот этой части, южной части города Цхинвал. Къӕбысты Ацӕмӕз ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ ратдзысты ног хахх ӕмӕ зӕрӕдтӕ та сисдзысты. Хицӕнӕй кусынц республикӕйы районты трансформатортӕ баивыныл дӕр. Афтӕ ма президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бакуыстой Дзау ӕмӕ Цхинвалы районты дӕр. В Теделете мы установили полностью трансформаторную подстанцию вместе с этим. Построили линию 10 киловольт 400 метров, это в Синагуре, и 2 километра низких сетей, то есть для того, чтобы перезапитать потребителей. Это только то, что там было выполнено по поручению президента. Также нами были выполнены еще работы также в Джавском районе, это в Сохта, в Абано. Вот сейчас завершаются работы в Фазакав, это все Джавский район. Установили порядка 9 трансформаторных подстанций новых, полностью в сборе. Порядка, наверное, ну, около 150 опор, наверное, установили. Энергоресурсы директор Къӕбысты Ацӕмӕз ма бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй газ ӕмӕ рухсимӕ исты куыстытӕ куы кӕной, уӕд бахатой паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурсмӕ», уымӕн ӕмӕ уым кусы квалификацигонд специалисттӕ, уыдон сӕ куыст кӕнынц хуыздӕр. У нас все проблемы бывают из-за того, что они нанимают на стороне людей, которые выполняют работы, а потом бывает трагедия. Поэтому у меня убедительная просьба все-таки, чтобы все работы, если какие-то работы наметили, у нас есть калькуляция выполнения всех этих работ. Они могут обратиться к нам с письменным уведомлением, и мы можем как бы выполнить эти работы сами, то есть без вмешательства нелицензированных людей, то есть персонала. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны «Энергоресурсы» директор Къӕбысты Ацӕмӕз бахатыд республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ рухс ӕмӕ газы хца фидой рӕстӕгыл ӕмӕ кӕронмӕ. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы фембӕлд уыд ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты минӕвӕрттӕ ӕмӕ тренертӕн. Дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладыл. Банысангонд ӕрцыд тренер ӕрмӕст тренировкӕтӕ ма хъуамӕ уадза, фӕлӕ ма фӕсивӕдимӕ кӕна хъомыладон куыст дӕр. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы директор, Советон Цӕдисы спорты мастер, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренер Тыбылты Гамлет лӕмбынӕг ӕрдзырдта, тренер цы бынат ахсы йӕ хъомылгӕнинӕгты раз, уыдӕттыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, тренеры ахастӕй бирӕ кӕнгӕ у, уый у сывӕллӕттӕн куырыхон зондамонӕг. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектор Гатайты Лали та банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕстӕр фӕлтӕримӕ профилактикон мадзӕлттӕ уагъд куы фӕцӕуы, уӕд ахӕм фембӕлдтытӕм ӕрбахонынц спортсменты дӕр. Ацы хъуыды фӕзынд мидхъуыддӕгты министр. Гуӕцмӕзты Аланмӕ ацӕугӕ мӕй спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй дыууӕйы хсӕн фӕзынд фыдӕхдзинады ахастытӕ. Уый фӕстӕ рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтыты хайад исой тренертӕ дӕр. Фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл комитет ӕмӕ спортивон скъолаты директортӕ растыл банымадтой ацы хъуыды. Сӕ родительтӕ сын сӕ фылдӕрӕн уыйбӕрц хорздзинадмӕ ӕвӕццӕгӕн пайда кӕмӕндӕрты нӕ хӕссынц, сымах сын схӕссут. Ӕмӕ курӕг уӕ стӕм, цӕмӕй нӕм фӕкӕсат ӕмӕ иу уӕддӕр мӕнӕ асы гыццыл семӕ фылдӕр ныхас кӕнӕм, мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр. Махӕн нӕ фылдӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕнӕ зынаргъ телефон куы балхӕнон, зынаргъ зоумӕ кой, уӕд значит все, мӕ обязанностьтӕ сыххӕст кодтон. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй все-таки ӕвӕццӕгӕн семӕ фылдӕр дзурын хъӕуы. Ну, афтӕ сӕ афтӕ сӕркодта рӕстӕг. Боксы тренер Ӕлборты Феликс банысан кодта, ома фыццаг рады сывӕллӕтты хъомылад кӕй хауы ныййарджытӕм. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ уой авторитет, ӕвдисой хорз фӕтк, иумиаг ӕвзаг арой семӕ. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Мадина та банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты ныййарджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ активонӕй кӕй кусынц. Принимаем всех, мы никому не отказываем. Я говорю так, шайнафӕлтау сывӕллон ӕддейӕ рыхау-быхау кӕна. Фӕлтау пусть придет в зал, если даже у него нет никаких способностей, пусть походит там месяц или два на борьбу, стрелшет волейбол, пусть ищет себя ребенок. Где-то он все-таки найдет себя. Хъомыладон фарстытыл дзургӕ Дзауы районы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Александр та банысан кодта, зӕгъгӕ, иунӕг ахуыргӕнӕджы дӕр ӕмӕ иунӕг тренеры дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕвзӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ хъыгагӕн сывӕллӕттӕн истӕй фӕдыл сӕ ных куы бакъуырай, уӕд уайтагъд сӕ ныййарджытӕ ӕрбалӕбурынц, ӕгӕрыстӕмӕй сыл гӕнӕн ис ӕмӕ хъаст дӕр бакӕной. Катайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, не ппӕт дӕр хъомыладон фарстытыл дзургӕ стӕм иу хъуыдыйыл хӕст ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Фембӕлды хайадисджытӕ бадзырдтой сывӕллӕттимӕ дарддӕр дӕр монон хъомылады фарстытыл кӕй кусдзысты. Паддзахадон университетмӕ абитуриенттӕ ӕрбахоныны нысанӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ балцы уыдысты Лаубӕйы. Уым фембӕлдысты хистӕркъласонтимӕ, бацыдысты Хетӕгкаты Къостайы цыртмӕ дӕр. Ӕрӕджы Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты делегаци ахуырадон уагдоны ректор, профессор Тедеты Вадимы сӕргълӕудӕй ацыдысты Лабӕмӕ. Сӕ ацыды нысан уӕд ХАМ-ы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ фембӕлын ӕмӕ сӕ фидӕны уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ нӕ университетмӕ фӕхонын. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Ӕппӕты сӕрон бирӕ уӕд, ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, сӕ сӕрон бирӕ уӕд. Сымах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стут иууылдӕр кадджын, нӕлгоймӕгтӕ, кадджын сылгоймӕгтӕ, алчидӕр ӕй зоны, чидӕриддӕр кӕмдӕриддӕр змӕлы ирон лӕджы ном чи хӕссы, алчидӕр ӕй зоны, Лабохъӕу кӕй ис, алчидӕр ӕй зоны, Хъайтарадӕм сӕрӕн Лабойы хъӕуы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ чидӕриддӕр змӕлы хъӕубӕсты ӕппӕт дӕр нал ис, нал нӕ фыдбылыз. Фӕнды мӕ, цӕмӕй чи кӕстӕртӕ, уый фылдӕрӕй-фылдӕр. Ардыгӕй немӕ хастам университеты архайд ӕмӕ факультетты тыххӕй цыбыр видеоӕрмӕг, уымӕ дӕр бакастысты. Ӕмӕ сӕм фӕзындис тынг диссаджы цымыдис, цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуой ахуыр кӕнынмӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй фарастӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр фарстатӕ дӕттой, ома колледжӕм нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ нал бафӕндыдис дыууӕ азы ӕмӕ сӕ атӕккӕ рафӕндыдис. Уыцы фарстатӕн дӕр дзуаппытӕ радтон, кӕйдӕр нӕ хъӕуы, куыд уыд, афтӕ. Хъуыддаги мидӕг ис ӕмӕ афтӕ диссаджы сабыр бадт фӕкодтой. Уыцы ӕппӕт ахуыргӕнинӕгтӕ иу сӕдӕмӕ ӕввахс уыдысты. Ӕмӕ дзы уӕлдай ныхас, уӕлдай хъыпп-сыпп кӕй фӕхонӕм, стӕй куы фӕцис не мбырд, нӕ фембӕлд ӕмӕ нӕ мадзалы фарстатӕ дарддӕр куы бӕстон кодтам, уӕд асинтыл куы ӕрцӕйхызтыстӕм, уӕд иуылдӕр сӕхи къултӕм нылхъывтой, цӕмӕй дзы нӕ разӕй мачи фӕуа, гыццылӕй стырӕй иуылдӕр уыйас ӕгъдауджынмӕ хъомылгонд сывӕллӕттӕ сты. Университеты коллективы номӕй Тедеты Вадим скъолайӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, ноутбук ӕмӕ нӕ ахуыргӕндты чингуытӕ. Хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ цымыдисимӕ хъуыстой нӕ делегацийы минӕвӕртты раныхӕстӕм ӕмӕ сӕм лӕвӕрдтой, цы фарстытӕ сӕм сӕвзӕрд, уыдон. Фембӕлды фӕстӕ делегаттӕ бабӕрӕг кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайӕн хӕмцыд цырт арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Къоста йӕ рӕстӕджы Лобӕйы амардис, йӕ царды бонтӕй уым ахицӕн ис, ӕмӕ фыццаг уым баныгӕдтой, ӕмӕ Ирыстоны делегаци куы ныццыдис, уӕд ӕй нӕ радтой, уым ӕй баныгӕдтой. Ӕмӕ стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыдытӕ кодтой, ома хай куыд, цы раст нӕ бакодтам, ӕмӕ къуырийы фӕстӕ сӕхӕдӕг бахатыдысты, цӕмӕй йӕ скъахой ӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрласой. Фӕлӕ Къостайӕн уым йӕ ингӕн къӕхтӕй баззади ӕмӕ уыцы бынаты абоны бон сӕвӕрдтой стыр цыртдзӕвӕн Хетӕгкаты Къостайӕн. Леуан йӕхӕдӕг дӕр ис цӕрон ныгӕд, Уӕлгъа йӕхӕдӕг дӕр ис цӕрон ныгӕд, Леонӕн дӕр хорз цыртӕвӕрд ис цӕрон. Хъыгагӕн, Уӕлгъа ингӕныл мысӕн дурӕй ницы зыны ахӕмӕй, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхӕдӕг Лобӕйы цӕрджытӕ сты, материалон ӕгъдауӕй, ӕвӕццӕгӕн, цыбыркъух куыстуат дзы нӕй, завод дзы нӕй, фабрикӕ дзы нӕй, ӕрмӕстдӕр дзы ис ӕвӕццӕ скъола ӕмӕ ахуыргӕнӕджы мыздӕй дӕр цас хъуамӕ фӕцӕрай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гыццыл хъуагдзинӕдтӕ ӕййафынц, фӕлӕ уӕддӕр сты удӕй тынг тыхджын, бынтондӕр сӕ ницы тӕрсын кӕны. Ӕвӕццӕгӕн мӕм афтӕ кӕсы, мӕ цӕгатӕй дӕр, мӕ хуссарӕй дӕр уыдон патриотизмы бындурыл тынгдӕр хӕцынц. Делегацийы уӕнгтӕ ма бацыдысты Суанайы Уастырджийы аргъуанмӕ дӕр. Уый у нӕ фыдӕлты аргъуан ӕмӕ у дӕсӕм ӕнусты арӕзт. Ам уыдон скуывтой Ирыстоны рӕсугъд сомбонӕн ӕмӕ зӕдтыл бафӕдзӕхстой Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Ирыстоны лӕппутӕй чи хӕцы, уыдон. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй майдан «За отвагу»-йӕ хорзӕхджын ӕрцыд не мбӕстаг Уалыты Дзамболат. Йемӕ службӕгӕнджытӕ хонынц куыд хъӕбатыр хӕстон. Уый ма бавдыстой ноджы иу хорзӕхмӕ – орден Мужество-мӕ. Уымӕй дарддӕр ма уӕрӕсейаг паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй хӕстоны мад Чысиаты Динарӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы фыстӕг. Ноджыдӕр та иу хорзӕх ссардта йӕ хицау. Абон не мзӕххон Уалыты Дзамболат Уӕрӕсейы Федерацийы Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд майдан «За отвагу»-йӕ. Именем Российской Федерации медаль «За отвагу» за добросовестное выполнение воинского долга по защите интересов государства награждается Валик Замбулат Акакиевич. Благодарю за службу. Служу России, Уӕлахиз Ирыстон. Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ ма бузныджы фыстӕгӕй хорзӕхджын ӕрцыд хӕстоны мад Чысиаты Динара дӕр, ахӕм хорз фырт кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй. Стыр бузныг, ахӕм лӕггад нын кӕй бакодтат, ахӕм аргъ нын кӕй скодтат. Сӕрыстыр дӕн мӕ гыццыл фӕлмӕнтӕ лӕппу абон хорзӕх кӕй райста, ӕз уый ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, мӕ хӕуцы фӕлмӕн уды мидӕг хӕуйас фидардзинад, мӕ хъӕбатырдзинад райгуырдзӕнис, мӕ сӕвзӕрдзӕнис. Махӕн фондз фӕлтӕры мидӕг иуылдӕр уыдыстӕм хӕстон адӕм. Иу фӕлтӕры дӕр афтӕ нӕ баззадис, ӕмӕ нӕ хӕсты Бургъустаны хӕстӕй райдайгӕйӕ абоны онг хӕсты хайад чи нӕ иста. Ирон лӕппуты хсӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты хсӕн бирӕ хъайтартӕ ис. Алчи сӕ нырма йӕ хорзӕх нӕ райста, фӕлӕ сӕ мах стӕм сӕрбӕрзонд, загъта хъайтары мад. Ноджыдӕр сӕрыстыр дӕн ӕз, хӕуцы стыр Уӕрӕсейӕн мӕ хъӕбултӕ кӕй лӕггад кӕнынц, нӕ ирон фӕсивӕд кӕй лӕггад кӕнынц, уымӕн ӕмӕ дӕсымӕ ссӕдз азы уыдон мах хъахъхъӕдтой, мах тыххӕй сӕ сӕртӕ радтой, мӕ мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хистӕр ӕфсымӕр йӕ фарсмӕ хъуамӕ балӕууӕм ӕмӕ йӕ хӕдбардзинадыл тох кӕнӕм. Уалыты Дзамболат йӕ разылӕууӕг хӕстӕ хӕст кӕны цӕсгомджынӕй, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад исы йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ. Ныртӕккӕ хъӕбатыр хӕстон ис цыбыр улӕфты хӕдзары йӕ бинонты цур. Йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ Дзамболаты тыххӕй дзуры, зӕгъгӕ, уый у ӕцӕг хъайтар. Ахӕм лӕппуты фӕрцы нӕ ныфс ис, нӕ къухты кӕй бафтдзӕн уӕлахиз, загъта йе фсӕддон командӕгӕнӕг Хӕбӕлаты Сергей. Приехали с зоны СВО, с передовой, вручить ему медаль за отвагу. С первых дней со мной с начала СВО, вот, ну, проявлял он себя храбро, отчаянно. Вот на таких парнях и держится практически весь фронт. Простых патриотов, которые не могут красиво говорить, но могут красиво делать. И вот вся наша Родина держится на таких пацанах. Хӕбӕлаты Сергей у ӕртыккӕгӕм развӕдсгарынады къорды командӕгӕнӕг. Ӕрӕджы дӕр ма хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы бузныджы фыстӕгӕй. Уалыты Дзамболат ма бавдыст ӕрцыд ноджыдӕр иу хорзӕхмӕ «За мужество»-йы майданмӕ. Налӕвӕрд бахӕццӕ кӕронмӕ. Ныр фембӕлдмӕ.